Azul, azul, bonjour, sslam Ṛebbi d fell-awen. Yuɣal-d ugeffur i temdint n Tizi Uzzu, i tṣebḥit n wass-akini. Akka tettwalim, larebɛa. Donc, muqlet, llan isigna, yella wagu, yella ugeffur. Llan ibellireǧen wwḍen-d, atan yewweḍ-d ibellireǧ amezwaru i d-yewwḍen ɣer lḥuma-nneɣ. C'est un eucalyptus i tettwalim akka dakini. Amkan-agi semmaɣ-as Tasqammact. Tesmekta-yi-d Tasqammact di tmurt-nneɣ, lǧiha n Buzgan. Anda ad d-teqqimeḍ, ad tettwaliḍ akk seddaw iḍarren-ik, le paysage. Lḥemdullah, yefka-yaɣ-d Ṛebbi amkan-akini, abalkun-akini, avec une vue imprenable, akken qqaren Iṛumyen. Voilà. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Ad d-alint tṛuɣla normalement. Bonne journée à tous et à toutes.